إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد. Swalat, bann frer e bann ser, se samem ibadat pli inportan dan lavi enn mizilman, kar se deziem pilie de nou din. Se samem ibadat ki mansione pli boukou dan Koran, e se premie ibadat ki li vinn obligatwar lor enn mizilman. Se osi premie aksion konsernan lakel enn dimoun li pou et kestione lezour di Qiyama, si leta de so swalat li ti korek, alor se lareisit e lesikse ki pe atann li. Me si so swalat, so leta li pa ti korek, alor li pou desi e li pou dan lapert. Se osi meyer aksion ki enn dimoun li kapav fer avek so lekor, e koumsa li ena plizier bann gran gran verti ki atase avek sa ibadat la. Alor, bann frer, bann ser, li pa posib ki enn si gran ibadat koumsa, nou fer li kouma enn formalite, oubien nou fer li kouma enn routinn, oubien nou pran li zis kouma dir enn latas ki nou pe bizin akonplir li sink fwa par zour. Alor, kouma nou vini, nou bakle li, kouma nou gagne, nou ale, nou fer li pli vit ki nou kapav, pourvi kouma dir nou fer swalat. Alor, selwi ki li pa donn swalat so valer e linportans ki li merite, sa li kapav indik ki sa dimoun la, li ena lipokrizi ki finn koumans pouse dan so leker. Alor, inshallah, nou pou get sis pwin ki se bann sign ki enn dimoun, malgre li kapav pe fer swalat, alor sa pe montre ki ena enn posibilite ki ena lipokrizi dan so leker, oubien lipokrizi inn koumans pouse dan so leker. Alor nou pou get sa bann pwin la, afin ki si nou pe trouv finn koumans ena sa bann sign la dan nou, oubien deza ena li dan nou, nou arete avek sa. Nou sanz nou latitid anver swalat, oubien nou pran nou prekosion pou nou pa tom dan sa bann kalite ki nou pou mansione la. Alor, sa trwa premie kalite la, li mansionn dan Soura 4, ayat 142, kot Allah subhanahu wa ta'ala, li pe dir, "إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم." Sertennman, bann mounafik, zot pe oule tronp Allah subhanahu wa ta'ala, e anverite, se Allah subhanahu wa ta'ala ki li pou tronp bann la. Answit, la, li mansionn premie kalite, li dir, "وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى." Kan zot debout pou zot fer swalat, zot debout kom bann parese. Deziem kalite, li dir, "يراءون الناس", zot fer swalat pou montre lizie dimoun. E trwaziem, li dir, "ولا يذكرون الله إلا قليلا." Dan zot swalat, zot napa pans Allah subhanahu wa ta'ala, eksepte bien tigit. Alor, premie kalite ki finn mansione ladan, se ki bann mounafik, zot fer swalat, alor, kouma dir, enn fardo pou zot. Swalat, li kouma dir enn difikilte pou zot. Alor, zot akonplir li avek pares, zot debout pou fer swalat avek degou, kouma dir, ki afer pe bizin akonplir sa swalat la. Zot prese kan sa swalat la li pou termine. Zot fer enn swalat san gou, zot fer enn swalat san antouziasm. Alor, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li osi, li fer nou kone, li dir, pena okenn swalat ki li pli lour lor bann mounafik ki swalat Fajr ek swalat Isha. E li dir, si zot ti kone ki rekonpans ena dan sa de swalat la, zot ti pou akonplir sa de la dan masjid, mem an marsan kat pat. Setadir, si enn dimoun, li pa pe kapav marse normal pou vini, li pe bizin mars kat pat pou li vinn akonplir swalat Fajr ek swalat Isha dan masjid, li ti pou fer li, si li ti konn valer rekonpans ki ena avek sa bann swalat la. Alor, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li pe fer nou konn konsernan bann mounafik, pou zot, swalat, se enn kiksoz ki li lour lor zot. Alor, zot akonplir sa bann swalat la avek pares. E bann mounafik, ki sa bann la sa? Se bann kafir ki zot pe amenn rol mizilman. Kan zot parmi mizilman, zot mizilman. Kan zot parmi kafir, zot bann kafir. Me anverite, se bann kafir mem, zot pe kasiet kouf alinteryer de zot leker. E Allah subhanahu wa ta'ala, li fer nou konn ki zot destinasion li pou ete dan axirat, li dir, "إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار." Bann mounafik, zot pou dan pli fon, zot pou dan pli ba dan lanfer. Setadir zot, zot pou gagn pinision pli dir ki bann kafir. Parski zot, zot finn koumans amenn rol parmi bann mizilman. Zot finn koumans amenn rol, swadizan zot mizilman. Alor, bann mounafik, parmi bann kalite ki ena dan zot, zot pares pou zot leve pou fer swalat Fajr, e zot pares pou zot akonplir swalat Isha, pou bann lezot rezon, seki zot ena, bann rezon mondenn, et cetera. Alor, zot prefer zot somey olie swalat. Zot prefer zot bann aktivite lor bann swalat, parski kifer, pou zot swalat napa ena okenn valer. Alor, o twa ki ena iman, alor swalat, to bizin fer li avek enn gou, to bizin fer li dan enn leta ki to aktif, e to bizin prezan pou swalat Fajr, ek swalat Isha, e bann lezot swalat osi. Alor, pou bann misie dan masjid e bann madam, zot fer li dan zot lakaz. Alor, sa se premie kalite, se bann mounafik, zot akonplir swalat avek pares. Deziem kalite, Allah subhanahu wa ta'ala li dir, "يراءون الناس." Bann mounafik, zot fer swalat pou montre lizie dimoun. Zot napa fer swalat pou fer plezir Allah subhanahu wa ta'ala, me zot fer swalat pou ki bann dimoun fer zot eloz, bann dimoun flat zot, zot gagn loner avek dimoun, oubien zot gagn sertin bann lezot benefis oubien bann faver avek bann dimoun. Sheikh Uthaymin rahimahullah li dir, ninport ki kiksoz ki to pe montre a bann dimoun, ki to pe rapros twa avek Allah subhanahu wa ta'ala atraver sa, afin ki bann dimoun trouv twa, li dir sa se riya, se lostantasion. To pe fer sa pou montre lizie dimoun. Enn dimoun li pe lir Koran pou ki bann dimoun trouve, swadizan li pe fer sa ibadat la pou li rapros li avek Allah subhanahu wa ta'ala. Alor li pa pe fer sa pou leplezir d'Allah, li pe fer sa pou dimoun fer so eloz. Alor se enn form de riya. Enn dimoun li pe fer sadaqa, li pe fer swalat, ninport ki ibadat li pe fer, me li pe fer sa pou ki dimoun trouve, pou ki lizie dimoun trouve, alor sa dimoun la, li pe tom dan riya. E riya, se enn aksion ki li bien grav. Kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, kiksoz ki mo pli per lor zot, se shirk asghar. Alor, bann sahaba, zot finn demande, ki ete shirk asghar, o Mesaze d'Allah? Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, shirk asghar, se riya. Alor, nou tou nou kone ki vedir shirk. Shirk, si enn dimoun li finn mor lor shirk, alor li pe al brile dan lanfer. Sannla la, se shirk asghar. Li enn lot form de shirk mem. Li enn tipti shirk. Me so gravite, li pa parey kouma sa gran shirk la, me li ena sa nom shirk la. Alor, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li pe dir, riya, enn dimoun li fer aksion pou montre lizie dimoun, sa osi se enn form de shirk. E Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, zour qiyama, kan bann dimoun pou gagn rekonpans de zot bann aksion, Allah subhanahu wa ta'ala li pou dir, al kot bann ki zot ti pe fer ibadat pou montre bann la, gete si zot trouv kit rekonpans opre de bann la. To'nn fer ibadat pou intel, to'nn fer ibadat pou intel trouve, to'nn fer ibadat pou plezir tel lizie, alor al rod to rekonpans avek sa bann kalite dimoun la. Koumsa mem Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, enn fwa li finn sorti ver bann sahaba, pandan ki bann la ti pe koz konsernan Dajjal, alor Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li finn dir, eski mo pa inform zot ki kiksoz ki mo pli per lor zot ki Dajjal? E nou tou nou kone fitna Dajjal, se sa mem fitna ki pli gran fitna ki pou ena lor sa later la. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir nou, si nou finn gagn kit nouvel, Dajjal finn aparet tel plas, napa esey al gete, mo al gete enn kou kouma li ete, mo al chek enn kou kouma li ete, non. Sitan so fitna li for, ki pou ena bann dimoun, kan zot pou ale, avek zis zot pe al cheke, zot pe al gete, zot pou fini vinn kafir, zot finn perdi zot iman. Alor, sa kalite fitna la, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li pe dir bann sahaba, eski mo pa inform zot enn kiksoz ki mo pli per lor zot ki Dajjal? Bann sahaba zot dir, bien sir, o Mesaze d'Allah. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, se shirk ki li kasiet. Enn dimoun li debout pou li fer swalat, e li anbelir so swalat, kan li kone ki dimoun pe get li fer swalat. Alor, bann mounafik, zot ena sa kalite la dan zot, se zot fer swalat pou montre lizie dimoun. E koumsa mem, parmi bann konsekans de riya, Konsekans, fer aksion pou montre lizie dimoun. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, selwi ki li fer enn aksion pou fer bann dimoun ekoute, Allah subhanahu wa ta'ala, setadir zour Qiyama, li pou fer bann dimoun ekout so bann defo. E selwi ki li fer enn aksion pou montre lizie dimoun, Allah subhanahu wa ta'ala pou montre bann dimoun so bann defo. Alor, selwi ki li fer enn aksion avek riya, sa aksion la, li pa pou et aksepte opre d'Allah subhanahu wa ta'ala. Li pa pou gagn rekonpans pou sa aksion la. Okontrer, li pou et pini, li pou gagn pinision pou sa aksion ki li finn fer la. Alor, enn mizilman ki li sinser, se selwi ki li fer swalat pou leplezir d'Allah subhanahu wa ta'ala. Li pa fer swalat pou li gagn rol, li pa fer swalat pou li gagn loner, li pa fer swalat pou li gagn bann bienfe mondenn, oubien li pou gagn kriye avek so paran, oubien kan li dan lekol, alor profeser pou kriye avek li, oubien pou ninport ki lezot rezon. Me enn mizilman, li fer swalat zis pou leplezir d'Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, nou mizilman, nou bizin ena sa dan nou, okenn ibadat nou napa fer, eksepte pou leplezir d'Allah subhanahu wa ta'ala. E trwaziem kalite ki Allah subhanahu wa ta'ala li mansione dan sa ayat Quran la, Allah subhanahu wa ta'ala li dir, "ولا يذكرون الله إلا قليلا." Bann mounafik, zot napa pans Allah subhanahu wa ta'ala, eksepte enn tigit. Alor sa li konsernan swalat, e li an zeneral osi, se ki bann mounafik, lefe ki zot deza pares anver swalat, zot pa sinser anver Allah subhanahu wa ta'ala, alor Allah subhanahu wa ta'ala pe fer nou kone, pena mem zikrullah dan zot swalat. Se selman bann aksion ki zot pe fer, bann postir ki zot pe fer, avek kelke zik bien minim, oubien pena mem zik dan zot swalat, zot pe fer selman bann aksion. E la nou pe fer referans plis a bann swalat nafil, oubien bann swalat sunna, me li touzour kapav aplike lor bann swalat faraz, parski si kantite ki imam li pe fer roukou, longer li pe fer roukou, longer li pe fer sajda, et cetera, nou touzour kapav lir bann azkar. Alor, kouma nou kone, swalat, se enn ibadat ki li konpoze de bann aksion, osi bien ki bann parol. Parmi bann parol, se bann zik ki nou lir. Par exanp, kan nou pe fer takbir, Allahu Akbar, se enn zik. Bann zik ki nou lir dan roukou, bann zik ki nou lir dan sajda, bann zik ki nou lir ant de sajda, bann zik ki nou lir avan salam, tousala se bann zik ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou. Alor, kan bann mounafik zot, zot pe fer swalat, alor nou kone kouma zot pou fer swalat, setadir zot napa pou pans Allah subhanahu wa ta'ala dan zot swalat, eksepte bien tigit. Nou ki ena iman, pena dout ki nou bizin fer tou nou zefor pou ki nou fer totalman lekontrer de seki bannla zot pe fer. Bannla zot napa pans Allah eksepte bien tigit. Nou bann moumin, nou pans Allah subhanahu wa ta'ala an kantite. Nou koumans par nou bann soura mem. Si nou dir enn mounafik li pe fer swalat, san ki, kouma dir, nou pe dir sa mounafik, san ki, kouma dir, nou pou mank respe oubien nou pou banaliz sertenn bann soura, alor eski enn mounafik li pou lir bann soura, bann long long soura, oubien pou li, li pou swazir bann soura pli kourt, soura Al-Ikhlas, oubien soura Kawthar, oubien soura Al-Asr? Alor li, li pou swazir seki pli kourt, parski kifer, li bizin fini pli vit avek sa. Eski bann mounafik, kan zot inn fini lir enn soura, zot pou lir ankor soura, oubien zot pou kontant zot avek enn sel soura? Alor bann mounafik, pena dout ki zot pou rod pli tipti soura seki ena, e zot pou terminn avek sa enn soura la mem. Alor twa mizilman, konbien mizilman azordi, dan so bann swalat sunna, dan so bann swalat nafil, ki li pe lir? Trwa Qul, Qul huwallahu ahad, Qul a'udhu birabbil falaq, Qul a'udhu birabbin nas. Konbien mizilman koumsa? Konbien bann ane li fer swalat? Trwa Qul mem li kone li, li pe lir sa bann trwa Qul la mem. Alor kifer? Parski kifer? Nou finn koumans galoup deryer dounia. Nou rant dan lekours, vit vit bizin al travay la. Vit vit bizin al fer tel zafer la. Vit vit bizin fini fer swalat pou al fer tel kiksoz la. Alor pou nou, sa dounia la finn vinn pli inportan ki bann swalat ki nou fer. E koumsa mem, ena li, li petet, li pa lir mem bann soura, li lir petet de trwa ayet dan so swalat. Oubien li lir zis soura Fatiha, parski sa ki obligatwar, pourvi linn fer swalat la, linn ale. Alor, de la mem fason, bann zik ki nou lir dan nou bann roukou, dan nou bann sajda, le minimum, seki obligatwar, se enn sel. Setadir, si enn dimoun, linn fer enn roukou bien, setadir li finn pran so lekor, finn pran sa pozision la bien, sa roukou la, oubien sa sajda la, alor linn lir zik ki bizin lir dan sa roukou la, oubien dan sa sajda la, enn sel li finn lir, alor li sifi pou li. Me selman, pena dout ki li rekomande ki nou lir plis ki sa. Kouma Sheikh Uthaymin rahimahullah li dir, seki obligatwar, se lir li enn sel fwa, e seki lir plis ki enn fwa, sannla la li sunna. Alor, enn mounafik, kan li pou fer salat, ki li pou fer li? Li pou kontant li avek le minimum. Si li fer roukou, Subhana Rabbiyal Azim, li fini li. Li fer sajda, Subhana Rabbiyal A'la, li fini li. Tandis enn ki ena iman dan so leker, li pa pou kontant li avek enn sel. Li bizin kone li tan kapav, li respons Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si li pe kapav fer trwa, alhamdulillah, li esey ogmante, li fer sink, li esey ogmante, li fer 10. Tan ki li res ogmante, li pans Allah Subhanahu wa Ta'ala, pena dout ki sa, li boukou pli bon ki li. Li boukou pli bon pou li. E kan nou pou gete, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li pa'nn ansegn nou enn sel zikr pou nou lir dan roukou, li pa'nn ansegn nou enn sel zikr pou nou lir dan sajda, li pa'nn ansegn nou enn sel zikr pou nou lir ant de sajda, me li finn ansegn nou plizier. Si nou pou get pou roukou mem, ena apepre enn dizenn de bann zikr ki nou kapav lir zis dan roukou. Par exanp, Subhana Rabbiyal Azim, nou tou nou kone, esey aprann bann lezot, Subhana Rabbiyal Azim wa bihamdihi, oubien Subbuhun Quddusun Rabbul Malaikati war Ruh, Subhana Dhil Jabaruti wal Malakuti wal Kibriyai wal Azama, oubien Subhanaka Allahumma Rabbana wa bihamdika Allahumma ighfirli. Ena bann lezot ankor. Alor, enn mizilman, li, li selwi ki li pe fer enn swalat avek gou. Alor, li esey aprann sa zikr la, dan enn rakat, li pe lir sannla la, dan lot rakat, li pe lir lot la la, e li esey ogmant so bann zikr li ale mem. Li ti pe fer trwa, li esey ogmante, li fer sink. Li ti pe fer sink, li esey ogmante, li fer 10. Li esey ogmante, ale mem, li fer enn meyer swalat. Alor, Sheikh Uthaymin rahimahullah, li dir, bann azkar roukou, seki koni se mazorite bann oulama, seki kapav lir tou alafwa. Setadir, si enn dimoun ena nef parmi bann zikr ki nou lir dan roukou, alor li kapav lir tou le nef. Ena sink dan bann zikr ki nou kapav lir dan sajda, li kapav lir tou le sink. Alor, li pa enn problem sa. Alor, konbien parmi nou, nou pe aprann sa bann zikr la, nou pe met sa bann zikr la an pratik? Me mazorite parmi nou, nou pe zis kontant nou avek seki nou ti aprann, Subhana Rabbiyal Azim dan roukou, Subhana Rabbiyal A'la dan sajda. Alor, konbien bann ane nou ankor pe fer swalat dan sa kalite la? Alor, kantite e kalite zikr oubien dua ki nou ti pe fer dan nou bann swalat, li ankor touzour parey. Nou pa pe aprann bann lezot ki nou kapav lir dan sa bann postir la. Alor, poz noumem lakestion, kisannla so swalat, nou swalat, li pe resanble, si pa swalat de bann mounafik? Alor, nou bizin arete avek sa kalite swalat la, enn kalite swalat ki li pe resanble swalat de bann mounafik, dan lakel pa pe pans Allah Subhanahu wa Ta'ala, exsepte bien tigit mem, swalat la, li finn vinn enn routinn, oubien li finn vinn enn formalite. Me nou, antan ki ena iman, nou pa anvi resanble bann mounafik, alor nou bizin fer zefor, ogmant kantite bann zikr, ogmant kantite bann dua ki nou lir dan nou bann swalat, e osi varye nou bann zikr ki nou lir. E koumsa mem, parmi bann kalite ki ena dan bann mounafik anver swalat, seki bann la zot retard swalat de so ler. Enn mizilman ki li sinser anver Allah Subhanahu wa Ta'ala, se enn dimoun ki li napa pou rat so randevou avek so Kreater. Kouma eski nou kapav fer tou nou bann zefor pou napa rat okenn randevou avek bann kreatir, answit nou rat nou randevou avek nou Kreater? Anver Allah Subhanahu wa Ta'ala, nou neglizan, nou vinn tar. Eski sa se pa enn sign de lipokrizi? Eski kan nou pe vinn tar dan swalat, nou pe fer nou swalat an retar, sa pa pe montre ki nou ena lipokrizi dan nou leker, e ki anverite, kan nou pe gagn bann randevou avek bann kreatir, si pe bizin al zwenn dokter 30 minit, 1 er tan avan nou fini ale, si pe bizin pran avion 3 er tan avan nou fini ale, si pe bizin al enn interview, nou fini fer zefor boner, nou fini bord laba. Alor, tou bann randevou seki nou ena avek bann kreatir, sa nou fer zefor, nou fini rant laba boner. Me selman, randevou ki nou ena avek nou Kreater, seki li pli inportan, sannla la, nou touletan an retar. Alor, pena dout ki sa se enn sign de lipokrizi. Allah Subhanahu wa Ta'ala, li finn menas bann ki zot neglizan konsernan zot swalat dan Koran. Allah Subhanahu wa Ta'ala, li dir, "فويل للمصلين." Maler a bann musalli, "الذين هم عن صلاتهم ساهون." Bann ki zot neglizan konsernan zot swalat, setadir zot retard zot swalat. E Allah Subhanahu wa Ta'ala, li dir ankor, "فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا." Apre bann profet, finn ena bann zenerasion ki finn siksed bann la, zot finn deles swalat, zot finn deles swalat de so ler, e zot finn swiv zot pasion. Biento bann la zot pou zwenn ghayy, e ghayy seki ete sa? Se dife lanfer. Alor, konbien dimoun, lakoz travay, lakoz lwazir, lakoz lokipasion, lakoz kwison, lakoz so bann plezir, alor li aksepte pou fer swalat andeor so ler. Alor, kone bann frer, bann ser, ki selwi ki san okenn rezon valab, li pe retard enn swalat pou li fer li andeor so ler, malgre linn fer sa swalat la, sa swalat la, li pa pou et aksepte opre d'Allah subhanahu wa ta'ala. Si par exanp, swalat Maghrib, so ler li termine 6h30, enn dimoun par neglizans, linn fer sa 6h31, so swalat napa pou aksepte opre d'Allah subhanahu wa ta'ala, e li pou gagn pese pou sa swalat la. Alor, koumsamem, konbien dimoun azordi, li ankor pe fer swalat kaza, li pa pou fer swalat Fajr, Zohar, Asar, Maghrib, e nanye li pa pou fer dan so ler. Answit, aswar, li pou bat enn deryer lot, li pou vini mem. Alor, kone ki sa, li pena nanye a fer avek Lislam. Parski dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala, linn fer nou kone klerman, "Inna as-salata kanat ala al-mu'minina kitaban mawquta." Sertennman, swalat finn et preskri lor bann mizilman, lor bann mu'min, dan enn ler ki fix. Inn met enn ler fix, ou swazir ler ou pou fer swalat, alor kouma eski sa dimoun la li pou al reponn devan Allah subhanahu wa ta'ala? Alor koumsamem, ena osi ki li, li pa pou fer swalat la andeor so ler, me li pou atann dernie ler, dernie minit, aster li pou al fer so swalat. Alor nou pa pe koz konsernan bann misie, kar bann misie zot sipoze pe fer zot swalat an jamaat dan masjid, me nou pe koz prinsipalman konsernan bann madam ki fer swalat dan zot lakaz, oubien bann misie ki zot, zot finn ena enn rezon valab pou zot fer swalat lakaz, alor pli vit ki posib, zot bizin fer sa swalat la. Setadir, meyer moman pou ki enn madam li fer swalat, se premie ler sa swalat la, eksepte pou swalat Isha, ki sa so meyer ler, se dernie ler. Alor, pareyman, pou enn misie ki, nou dir, li pa'nn fer neglizans, li finn rat swalat an jamaat, oubien li finn ena enn rezon valab, alor toutswit li bizin al fer sa swalat la, non pli atann kan inn res dernie 5 minit oubien 2 minit pou ki swalat la so ler termine, aster li pou al fer swalat. Get ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, sa se swalat enn mounafik. Answit, lerla li dekrir, li dir, li asize, li survey soley. Koumadir li pe asize, li pe atann kan pou ariv dernie ler, kan soley finn vinn ant le de korn de Shaytan, inn ariv lor dernie ler, soley la li pe al kouse, alor li debout. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, li pe kat rakat dan lakel li napa pans Allah subhanahu wa ta'ala, eksepte enn tigit mem. Alor Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, linn servi sa lexanp la pou nou konpran. Linn dir li bek kat rakat. Alor nou konpran, nou tou nou kone, enn poul oubien enn kok, kouma li beke, kouma so labek poz anba, deswit li remont lao. Alor Leprofet sallallahu alayhi wa sallam inn servi sa term la pou fer nou konpran ki vites li finn fer sa swalat la. Linn fer enn swalat vit, parski kifer linn atann dernie ler pou li fer sa swalat la. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe fer nou kone, sa se swalat enn mounafik. Alor, enn mizilman, li napa bizin fer swalat sa kalite la. E selwi ki li fer swalat koumsa, li pa pe donn swalat so linportans e so valer ki li merite. Seki vilin ankor, bann frer, bann ser, seki ena dimoun, tou kou, sa kout mem kou limem, li pe vinn swalat an retar. Kouma vire swalat inn termine, li pe ranplas rakat. Oubien swalat inn termine, aster li pe refer so swalat li. Alor, pena dout ki sa, se enn bien vilin kalite ki ena dan enn dimoun. Alor, nou, etan bann ki ena iman, nou bizin donn swalat so linportans. E parmi bann fason, se nou vinn swalat boner. Alor, ena dimoun, par bann ane petet, li pa finn gagn takbiratul ihram avek imam. Parski pou li, toultan ena sa maladi la dan li. Si swalat pe koumanse 7 er, li pou vinn 7 er 1. Si swalat pe koumanse 7 er 15, li pou vinn 7 er 16. Swalat inn vinn pli boner, swalat pe koumanse 7 er mwin 15, li pou vinn 7 er 46 li. Parski sa, se enn maladi ki ena dan li sa. Alor nou, bann ki nou konn linportans swalat, nou pa gagn drwa azir dan sa fason la anver swalat. Nou randevou avek dimoun, si bizin, nou vinn boner. Me nou randevou avek nou Rab, toultan nou vinn an retar. Alor, eski li zoli sa? Atansion ki nou ena kalite mounafik dan nou leker, ki nou pou al reponn devan Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, nou demann Allah subhanahu wa ta'ala ki li met konpreansion dan nou leker e li protez nou kont lipokrizi. Amin. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah, wa ba'd. Enn sinkiem kalite ki ena dan bann mounafik, kan zot akonplir swalat, se zot fer sa swalat la vit. Alor, hadith ki nou finn fek mansione, kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li mansione sa dimoun la, li deboute, li bek kat rakat, setadir li fer sa swalat la enn vites eksesif dan lakel li napa pans Allah subhanahu wa ta'ala, eksepte bien tigit. Alor, tou seki nou finn mansione depi koumansman, li pe montre ki sa dimoun la, li fer so swalat vit. Parski ki fer, li pa res pou fer swalat li. Alor, pli vit ki bizin, li bizin terminn sa swalat la. E koumsamem, sa mounafik la, li, li pou bizin pans Allah subhanahu wa ta'ala le minimum posib dan sa swalat la. Alor, li pa pou kapav lir long soura, li pa pou kapav fer boukou doua oubien boukou zik. Alor, pli vit ki posib, li pe termine avek sa. E koumsamem, li atann dernie ler pou li fer li. Alor, ki li pou fer? Li pou fer li a enn vites eksesif. Alor, koumsamem, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, pli move voler, se selwi ki li kokin dan swalat. Alor, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, kan li dir sa, bann sahaba zot demande, "O Mesaze d'Allah, kouma li kokin dan so swalat?" Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, li napa konplet so roukou e so sajda bien. Alor, selwi ki li kokin dan swalat, li pli pir ki enn voler ki li kokin bann dibien materyel. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe averti nou kont selwi ki li pe fer so roukou, selman li pa pe fer li bien, li pe fer so sajda, me li pa pe fer li bien. E definitivman, selwi ki li pe fer enn swalat vit, alor li pa pou fer so bann postir bien, li pa pou fer so roukou bien, li napa pou fer so sajda bien, alor so swalat li pa pou aksepte. Selwi ki li pa fer enn parmi bann pilie de swalat korekteman, ki li swa enn roukou oubien enn sajda, li pa'nn fer li bien, sa swalat la o konple, li vinn invalid. Alor sa se kalite ki ena dan bann mounafik. Malgre petet zot pe fer zefor, zot pe fer swalat, me zot swalat li pa pe et aksepte. E azordi zour, malerezman, konbien mizilman li ankor pe fer swalat a enn vites eksesif? Kantite bann ane ki li finn fer swalat, so swalat pa finn et aksepte. E sa se enn prediksion ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam inn predir, kot li fer nou kone dan enn hadis, dapre sans de sa hadis la, li dir ena dimoun petet pou fer swalat pandan 60 bann ane, me sa swalat, okenn swalat pa'nn et aksepte pou li. Ki fer? Petet li'nn fer so roukou bien, li pa'nn fer so sajda bien, oubien li'nn fer so sajda bien, li pa'nn fer so roukou bien. Alor, selwi ki li pe fer swalat kouma li gagne, alor napa krwar kan to pe fer swalat sa kalite la, alor to pou gagn rekonpans, oubien sa swalat la li pe et aksepte opre d'Allah subhanahu wa ta'ala. E enn siziem kalite, se bann ki zot deles swalat an jamaat. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, sertennman, mo ti pans pou, apre ki li finn mansionn swalat ki pli lour lor bann mounafik, se swalat Fajr ek Isha. Answit, la, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, mo ti pans pou ordonn enn muazzin pou donn iqama, mo ordonn enn dimoun pou fer imam, answit mo pran enn laflam dife, mo al bril lakaz de bann ki pa ankor sorti pou vinn fer swalat dan masjid. Alor, get ki kalite dir Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li finn koze anver bann misie ki zot pe fer swalat dan zot lakaz, li ti anvi al bril zot lakaz. Alor, pena dout ki sa li bien grav. E sa osi, li ve montre enn parmi bann kalite ki ena dan bann mounafik, se zot napa vinn fer swalat an jamaat. Kouma Ibn Umar radiallahu anhu li dir, kan nou pa ti pe trouv enn dimoun dan Fajr oubien Isha, nou ti pe gagn move panse lor li, atansion, li enn mounafik sa. Alor, dan lepok bann sahaba, zot ti pe fini kone zot, enn dimoun napa trouv li ler Fajr, napa trouv li ler Isha, alor zot ti pe panse, zot ti ena enn dout lor li, sa petet enn mounafik sa. Parski ki fer, selwi ki li pa ti mounafik, li ti prezan dan Fajr, li ti prezan dan Isha e dan bann lezot ler swalat. Koumsamem Ibn Mas'ud radiallahu anhu li dir, sertennman, mo finn trouv ki parmi nou, setadir parmi bann sahaba, personn pa ti pe absan de swalat dan masjid, eksepte bann mounafik ki zot lipokrizi ti koni, oubien selwi ki li ti malad. Alor, dan lepok bann sahaba, kisannla ki li pa ti prezan dan swalat an jamaat, se selman bann mounafik. Alor, bann frer, bann ser, li bien, bien grav, selwi ki, par neglizans, li napa pe fer swalat an jamaat dan masjid, get ki kalite bann sahaba, zot ti pe get sa bann kalite dimoun la kouma bann mounafik. E koumsamem, ti ena enn sahabi, kouma nou kone, li ti aveg, li finn vinn demann permision avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. So lakaz li lwin avek masjid, pa ti ena personn pou akonpagn li ziska masjid, ena bann bebet feros petet dan semin, li pa finn gagn permision pou li fer swalat dan lakaz. Azordi nou, nou lizie ankor bon. Lalimier depi nou sorti lakaz, kan nou rant dan masjid. E petet nou kapav pe vinn dan nou transpor, dan lekonfor de nou transpor. Pena okenn zanimo feros lor semin, ni bann kiksoz ki pou kapav aport nou ditor. Alor, ki argiman nou pou ena devan Allah subhanahu wa ta'ala? Alor, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li fer nou konn osi konsekans sa aksion ki apel fer swalat lakaz oubien abandonn swalat an jamaat. Li dir, bann ki zot abandonn jamaat, ki bann la zot arete avek sa, sinon Allah subhanahu wa ta'ala pou sel zot leker, e answit bann la zot pou vinn parmi bann insousian. E enn fwa, Umar radiallahu anhu, li pa finn trouv enn parmi bann sahaba, ki li koni kom Sulaiman ibn Abi Hathma, dan swalat Fajr, kan li finn al bazar e ki lakaz de Sulaiman ti pre avek sa plas la, li finn pas kot mama de Sulaiman e li finn demann li, li dir li, "Mo pa finn trouv Sulaiman dan swalat Fajr." Alor so mama finn reponn, li dir, "Li finn pas enn lanwit dan ibadat e finalman somey finn atrap li." Sa sahabi la, ki li finn fer enn lanwit, li finn fer ibadat pou Allah subhanahu wa ta'ala, me kan finn ariv ler Fajr, li finn gagn somey. Omar radiallahu anhu, li dir, "Si mo prezan dan swalat Fajr an jamaat, sa li pli ser a mwa ki mo pas enn lanwit an antie dan ibadat." Alor, si enn dimoun, li napa gagn drwa pas lanwit dan ibadat, pou ki finalman li rat swalat Fajr, eski li pou gagn drwa al perdi so letan dan bann kiksoz ki mwin inportan ki ibadat Allah subhanahu wa ta'ala, oubien dan bann pese, pou ki finalman li pe rat swalat Fajr? Alor, pena dout ki si enn dimoun li pe fer sa kalite neglizans la, li pou merit pinision de lapar d'Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, bann frer, bann ser, sa se sis sign de lipokrizi ki kapav ena dan enn dimoun kan li pe akonplir swalat. Sakenn parmi nou, li reflesi lor limem e li pran desizion seki bizin. Eski nou pou les sa bann kalite mounafik la pouse dan nou e nou pou kontigne fer swalat ki resanble swalat de bann mounafik, oubien nou pou sanz kalite swalat ki nou fer? Selwi ki li persiste pou fer swalat avek sa bann kalite la, atansion, li trouv li dan mem destinasion ki bann mounafik zot pou ete dan axirat. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala ki li ed nou pou nou fer bann swalat avek sinserite, li ed nou pou nou amelior kalite swalat ki nou fer, li ed nou pou nou fer swalat avek enn gou, e li ed tou nou bann frer e bann ser mizilman pou ki zot mintenir lor swalat, e bann frer pou zot retourn fer swalat an jamaat dan masjid, e li protez nou kont pli tipti neglizans dan nou bann swalat, li protez nou kont bann mankman e bann erer, bann neglizans. E Allah subhanahu wa ta'ala li pardonn nou pou nou bann pese ki nou finn fer. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.